Tere tulemast vaatama Tallinna uudiseid 14. juunil. Koroonaaeg on lisaks kodukontoritele kaasa toonud ka välikontorid. Kus asus Tallinna punaste laternate piirkond? Jah, Tallinnal on seegi olnud. Alustame ka sporditeemadel. Tallinna koolistaadionid on laste suvevaheaegadel siiani tervise sportlastele lukus olnud, kuid tänasest see olukord muutus. Nüüd saavad kõik huvilised seal terve päeva vältel sportimas käia. Avatud on 10 koolistaadionit üle linna. Tallinn käivitas pilootprojekti, millega avatakse suve vaheajal 10 koolistaadionit kasutamiseks ka linna elanikele. Treener Ott Kiivikas peab seda heaks mõtteks. Minu enda lapsepõlv mööduski suuresti just koolistaadionitel. Lasteaed, mis suvel pandi kinni, me elasime lasteaia kõrval ja tegelikuses vahetult meie päevad möödusidki lasteaed ringi joostes ja kasutati siis neid võimalusi, mida lasteaed olla oleks ole pakkus. Kõik kohalikud inimesed oodatud siia enda kehalisi liigutusi tegema ja kehakultuuri arendama. Kõige kindlam turvagarantii kogu sellele spordirajatisele on ikkagi see, kui inimesed siin käivad. Vaatasime, et meil nii mõnigi staadion suvel, nädalavahetustel, õhtustel aegadel siis lihtsalt seisab nii-öelda luku taga ja mõtlesime, et tegelikult võiks ju linna rahvale nagu seda võimalust pakkuda. Koolistaadionid, mis on avatud 8. hommikul 9. õhtul, paiknevad eri linnaosades, ainult Nõmmel sellist staadionit ei ole. Kuid ka siin on silmaga näha, et olukord on muutumas. Nõmme gümnaasiumi spordihoone on valmimas, et loodetavasti juba oktoobrikuus saavad siis Nõmme gümnaasiumi õpilased ja tegelikult kõik nõmmekad sportida kaasaegses multifunktsionaalses spordisaalis. Tuli välja, et sa käid siin Nõmme gümnaasiumis. Kas sul on ka hea meel, et uus spordihoone valmib? Ja mul on väga hea meel selle üle, sest lõpuks saab nagu rohkem sporti siin teha. Kuid lisaks sai nõmmekad juurde ka uuendatud mänguväljakud, mis asuvad Päikese Puieste 61 ja Harku tänav 62. Kas sa siinsetel uutel mänguväljakutel oled ka käinud? Kuidas meeldib? See on täitsa normaalne, aga ma ei ole ise suur mänguväljaku sõber. Nõmme spordihoone juures tulimegi uhi uuele mänguväljakule, et küsida poiste käest, kuidas neil siin meeldib? See on väga tore tegelikult, et siin saab lihtsalt sõpradega hängida ja siin on väga mõnus väike park. Minu arust on see väga positiivne, et see ehitati siia. Ma olen väga rõõmus sellega. Aga sina? Mina olen ka väga rahul. Siin on lihtsalt mõnus olla peale trenni. Uuenenud mänguväljakud said lisa välijõusaalide näol. Vabaduse väljakul avati juuni küüditamise meenutuseks pisarate vagun. Sellest masendavast sündmusest möödus 80 aastat. 14. juuni varahommikust kuni hilisõhtuni meenutab Tallinnas Vabaduse väljakul avatud pisarate vagun Eesti luuletajate loomingu toel 80 aasta möödumist juuni küüditamisest. Jüri Üdi, Maria Underi, Henrik Visnapuu, Kalju Lepiku ja Taavet Atlase luuletustes kajastuvad küüditamine, sellega seotud traumaad ning küüditamisohvrite mälestamine. 1941. aasta 14. juuni lühikese suveöö jooksul kisti oma kodudest välja 10205 inimest ning küüditati ilma igasuguse kohtuotsuseta loomavagunites tuhandete kilometrite taha Siberi viletsusse. Kuigi sel aastal pole Tallinnas ühte väga suurt teeremonti, on ette võetud lausa 320 väiksemat objekti. Paratamatult on just suvi parim aeg, mil teed võid ette võtta ning teatava ebamugavuse võib sel perioodil liikluses arvestama. Kõige suurema mõjuga teeremondid Tallinnas on sel suvel Kadaka tee, Poska tänava ning Tammsaare tee kõnniteeremondid. Viimase osas on elanikel tekkinud küsimus, miks tööd on veninud pikemaks, kui algselt plaanis oli. Tammsaare teel me pikemat aega juba ehitame. Esimene sõidurada on seal kinni, me teeme sinna tänava laienduse, me teeme sinna kõnnitee. Seal oli väga halvas seisukorras maalused kommunikatsioonid, mis siis selgus alles teehituse käigus, sellepärast on seal veninud. Tallinlased on ka uurinud, miks siis töid õisel ajal ei tehta, et projektiga kiiremini valmis saada. Nende tööde kõrval asuvad elumajad, kus elavad inimesed. Ja ei ole mõeldav, et kui päevasel ajal on ehitusmüra, seal lisaks veel liiklusmüra, et siis ka öösel töötaksid masinad, inimestel peab olema võimalus ka ennast välja puhata. Palju mõjutab liiklust linnas ka juba kevades saati kinni olnud Poska tänav, kus vahepeal ka trammiliiklus seisis. Oktoobrikuuks me saame siis selle Poska tänava valmis. Seal vahetati ka maa all, vahetati kõik kommunikatsioonid ära ja Poska tänav muutub täiesti, saab uue ilme. Sinna tulevad jalgrattateed, kõnniteed, valgustus uus, nii et see tuleb väga, väga vahva tänav Kadriorus. Ja selle maksumus on üle 4 miljonit, ligi 5 miljonit eurot.
Suuremate töödena saab välja tuua ka kadakatee, kust lisaks tänavakatte uuendamisele tehakse ühele poole teed 3,5 meetri laiune rattatee ning teisele poole kõnnitee. Lisaks märkidele liikluses on võimalik ammutada infot tööde kohta ka internetist. Aga on olemas ka Tallinna linnal kodulehekülg opinfo.tallinn.ee, kus siis on võimalik avada linnakaart ja seal peal on siis kõik sulgemised näha ja ka sulgemiste perioodid. Lisaks suurematele teetöödele on plaanis ka palju kvartalisiseseid teeremunte. Tallinn paigutab linna 101-kordsete maskide kogumiseks mõeldud kasti. Sellega suureneb plastijäätmetena käideldavate maskide hulk. Kaitsemaskid ja respiraatorid on plastikustega sobi segaolme jäätmete sekka. Kokku kogutud maskid viiakse ümbertöötlusesse ja neist saab tooraine uutele plastmasstoodetele, nagu näiteks torud. Maskide kogumiskastid hakkavad paiknema vaktsineerimiskeskustes ja muudes kohtades, kus rohkem rahvast liigub. Esialgu on kogumiskastid linnas aasta lõpuni. Mitmed Tallinna linnaosa valitsused on hakanud korraldama välikontoripäevi. See annab hea võimaluse värskes õhus ning vahetult suheldes lahendada elanike muresi ning saada ka ise kiiret tagasisidet. Välikontori eesmärgiks on lihtsustada suhtlust kohalike elanikega, et olla informeeritud nende eelistustest ja leida lahendusi probleemidele. Põhja-Tallinna valitsuse välikontori võis täna leida Stroomi rannahoone kõrvalt. Inimest on öelnud, et mida nüüd ilm ilusam, seda enam, et see välikontor on ikkagi üks väga, väga mõnus ja mul on väga hea meeskond praegu. See tähendab, et järgmisel hommikul inimesel helistaks juba tagasi, milline seis on selle tema probleemiga ja esimesel võimalusel saab ta allkirjastatud vastuse. Nii et kuigi siin on vaba sõhus, on ju me ei vea lihtsalt siia arvuteid, aga vastus tuleb täpselt nii, see registreeritakse, kõik, mis siin toimub, on täiesti vastavalt nii, nagu oleks inimene käinud vastuvatel. Koostöö Tallinna linna ametite ja linnaosade vahel on välikontori kontekstis samuti väga produktiivseks kujunenud. Et inimesed saaksid konkreetsemat infot, oli Põhja-Tallinna valitsus kutsunud kohale ka transpordiameti. Linnaosa ei pruugi kõike nüantse teada ja ütleme, transpordiamet teab oma osa paremini ja keegi teine mingisugune amet teab teist asja paremini. Ja... ikkagi nad saavad kohe vahetult oma muredega tulla. Nüüd on täna peal nutiajastu tulevad oma telefonidega, näitavad pilte, ma ei tea, mingist peatustest, probleemsetest kohtadest ja niimoodi see on nagu kiiremin operatiivsemalt see info kätte. Kristiine linnaosa valitsuse jaoks on välikontor olnud väga pikaajaline traditsioon. Igal aastal, suvel ja sügisel on telgiga läbi käidud kõik Kristiine haljasalad. Inimeste huvi on olnud küllaltki suur. On tunda seda, et paljud on olnud kodus kinni seoses koronapiirangutega ja teatud mõttes oma kodu lähedal värskes õhus vestelda linnaosa valitsuse töötajatega on hea võimalus inimestel oma muresid väljendada. See on olnud meile väga heaks võimaluseks tutvustada linnaosa elanikele just selle piirkonnaga seotud arenguid. Ma arvan, et tähtis nende välikontorite puhul on see, et inimesed teaksid, et linnaosa valitsus on neile toeks, et linnaosa valitsuse poole saab alati oma muredega pöörduda. Kristiine linnaosa valitsuse järgmine välikontor toimub sel neljapäeval kell 6 õhtul Vaarika tänaval Lille all asumis. Ida-Tallinna keskhaiglas alustab tööd vaskulaarkabinett. Vaskulaarkabineti avamine suurendab koostööd mitme erineva üksuse. Südamekeskuse, veresoonte kirurgia, haavakabineti, angiograafiakabineti, diabeedikabineti, neuroloogikeskuse ning taastusravi vahel. Eesmärk on aidata kriitilise jalaisheemiaga patsiente. Uues kabinetis hinnatakse patsiendi terviseseisundit, analüüsitakse terviseriske ning kaardistatakse kaasuvad haigused. Tallinna linna muuseumis on avatud näitus Kõlvatu Tallinn, mis toob publiku ette tallinlaste ihad ja nendega kaasnenud tabud läbi sajandite. Ka Tallinnas on olemas oma varjatud pool. Materjale prostitutsioonist, erootikast ja pornograafiast leiab näituselt Kõlvatu Tallinn 15. sajandis kuni teise maailmasõjani. Vaatleme prostitutsiooni, aga ka siis teisi selliseid seksuaalsuse äärealasid, et kuidas arvati abieluvälistest suhetest, ja kuidas oma ihasid rahuldati, millised suguhaigused inimesi kimbutati ja kuidas nendest siis hoiduti. Ja siis veel ka erootilistest piltidest, kirjandusest, lauludest,
et kuidas need siis levisid. Tallinnas on olnud ka omad punaste laternate piirkonnad. Kõige vanem asutus Punane klooster asus praeguse kinosõpruse lähistel. Kõlvatud olid ka Eeslinna kõrtsid ja hiljem ka Mardi tänava piirkond. Näitusel on üleval ka fotod nii-öelda avalikest naistest, kes tegutsesid 1918. Kuni 19. aastani. Süsteem käiski niiviisi, et prostituudid tuli politseis nii-öelda registreerida. Oli ka kohustus regulaarselt tervisekontrollis käia, et suguhaigusi ei levitaks, kes oma tervise siis andmeid kuidagi varjas või haigust levitas või kontrollist kõrvale hoidis, et siis võis järgneda karistus. Aga mis lugu nende patsidega on, et miks need maha lõigati? Seda patsi sümbolit me oleme siin kasutanud sellepärast, et neid naisi, kes hoorasid, neid tuli ka kõvasti karistada ja häbistada. Üks asi, mis tehti, oli see, et patsid lõigati maha ja näiteks naelutati kõigile nägemiseks häbi posti külge. Ja siit nüüd tuli välja siis, et Roode kõrtsis on üks naine, kes elab kokku ühe rae sõduriga ja nad hooravad igal ööl, et see on täielik pattu ja sõnaga. Jah, suguelu tasub elada ikkagi siis, kui on juba laulatatud ja abielus. Vaba abielu on üks hirmus hooramine. Näitusega kaasnevad giidituurid, ekskursioonid linnaruumis ja muuseumitunnid vanemale kooliastmele. Näitus jääb avatuks 8 aastaks. Lähiajal on oodata peamiselt kuiva ilma. Vaatame üle täpsema ilmaennustuse. Teisipäeva öösel on vahelduva pilvisusega ilm. Varahommikul hakkab sadama vihma. Puhub keskmine lõuna ja edelatuul. Õhutemperatuur on 10-12 kraadi. Päeval on vahelduva pilvisusega ilm. Enne lõunal võib sadada hoovihma. Puhub keskmine edela- ja läänetuul, mis pärast lõunal nõrgeneb. Sooja on 16-18 kraadi. Kolmapäeva öösel on selge või vähese pilvisusega sajuta ilm. Õhutemperatuur on 8-10 kraadi. Päeval on vahelduva pilvisusega sajuta ilm. Sooja on 20-22 kraadi. Neljapäeva öösel on vähese pilvisusega sajuta ilm. Õhusooja on 9-11 kraadi. Päeval on vähese pilvisusega sajuta ilm. Sooja on 22-24 kraadi. Tänaseks Tallinna uudised lõpetavad. Tänan, et olite meiega. Taas oleme eetris juba homme kell 18.45. Kaunist õhtu jätku!